Okay, גוט מארגן. איך וואלט זאגן אביסל מער וואס איך פארגעס איך האב געוואלט זאגן ביים אנהייב וועגן די מעשה מיט וואס שמעון ראל האט געשריבן און ער האט געזאגט אז אז מען דארף זיין בעסער מיט די מיט די שחורים און נישט מיט די ווייסע און דאס און וואס און עס איז נישט אזוי מען דארף זיין גוט מיט יעדער איינער עס איז נישט קיין חילוק. אבער איך געדענק דאך ווען איך בין געווען רב אין ווירדזשיניע דעמאלטס, עס האט געוואוינט דארט א מאדנע זאך, עס האט געוואוינט דארט א היימישער גרויסער תלמיד חכם, סאטמארער תלמיד, געוואוינט אין ווירדזשיניע, נישט אין ריטשמאנד, אין אן אנדערע שטעטל, ער געוואוינט דעמאלטס, יעצט ער וואוינט אין ניו דזשערסי, א איד וואס איז געווען אמאל א ראש ישיבה אין אנטווערפען. א חשוב'ע מענטש, און איך האב געפרעגט אים עצה, ס'איז געווען דעמאלטס, זיך געטראפן אונטער א פארקינג לאט א בית החיים פון קנעכט פון פון אפריקאנער קנעכט אין ריטשמאנד, און זיי געגאנגען צו מאכן א גאנצע צערעמאניע. לעילוי נשמת די קנעכט וואס ליגט דארט, און אז די ארקעאלאגיסטן האט געטראפען אזעלכע זאך אז ס'ליגט דארט אונטער א פארקינג לאט ליידער א בית החיים פון שחורים פון קנעכט, און איך האב געמיינט אפשר זאל זיין א קידוש השם אז איך זאל גיין אויך אלס א איד מיט א בארד און פאות, מיט א קאפעליטש און דאס, זאל גיין אין א כאלאט און דאס, זאל גיין צו זיין באחדות מיט זיי. וואס איך מיין איז דער שמעון ראל האט געוואלט זאגן אפשר יא ס'איז א גוטע זאך און איך איך האלט נאך ס'איז אפשר א גוטע זאך צו צו גיין טוהן און דאס און צו מאכן שלום מיט יעדער איינער. עניוועי, איך האב געפרעגט די עצה צום דעם ראש ישיבה, ער האט געזאגט ס'איז טאקע א גוטע זאך צו גיין, אבער מ'דארף וויסען אויב ס'גייט מאכן אפשר פראבלעמען מיט די ווייסער, איך האב געזאגט וואס פאר פראבלעם, יעדער איינער האלט, זיי נישט אזוי זיי נישט אזוי זיכער ס'גייט נישט מאכן א פראבלעם. די בעסטע זאך איז צו זיין שטיל נישט צו גיין צו אלע זאכן. און איך בין נישט געגאנגען. אפילו איך בין געגאנגען צו אסאך אנדערע אזעלכע זאכן, דער זאך איך בין נישט געגאנגען. איך האב געפרעגט א שאלה אן עצה פון א ערליכע איד, און ער האט געזאגט אזוי, און איך בין נישט געגאנגען. סאו עניוועי, מוסר השכל דא איז זיכער, כ'ווייס נישט אויב ס'איז געווען די בעסטע זאך נישט צו גיין צו דאס, אבער זיכער צו זאגן אזעלכע זאך אז אז א שחור זאל יא מאכן א זאל זאל יא זיין גוט מיט חסידישע אידן מיט בארד און פאות און א ווייסע זאל נישט, דאס איז נארישקייט. די ווייסע קען אויך זיין גוט מיט אונז און דאס און וואס. אבער וואס איז די עכטע ענטפער? איך האלט מיט די גאנצע, דאס איז יצחק קולאקאווסקי רעדט, איך רעד נישט בשם קיין אנדערע נישט. מען דארף לערנען היסטאריע און דאס און וואס. און קענען וואס טוט זיך אויף די וועלט. ווי אזוי קען מען מאכן עס זאל נישט גיין קיין שטעכעריי פון בלעק היברו איזרעלייטס און דאס און וואס מיר זעהן זיי ווילן זיין אידן אסאך פון זיי ווילן זיין אידן אבער זיי מיינען אז די אידן זאלן נישט מקבל זיין סאו זיי זאגן אה מיר זענען די עכטע אידן ווייל זיי מיינט אז די אידן זאלן נישט מקבל זיין אלס גרים אלס גרים די זעלבע זאך צווישן די מוסלעמער. ביים מוסלעמער איז געווען די זעלבע זאך, מאלקאם עקס איז געווען מיט די נעישאן אוו איסלאם, יעצט פאראקאן איז מיט די נעישאן אוו איסלאם, פארשטייט מען? און די. איך איך ארבעט דאך אין א תפיסה. און ס'דא אפשר פינף מענטשן Nation of Islam, און ס'דא 170 מענטשן מוסלים, נארמאלע מוסלים, ארטאדאקסישע מוסלים, און סוני מוסלים, אבער רובא ככולא זענען שחורים. וויאזוי זענען זיי געווארן מוסלים? לכאורה זייערע עלטערן זענען געווען Nation of Islam, און מאלקאם עקס איז געווארן א סוני מוסלים ווען ער האט געמאכט א האדזש. וואס איז געווארן צום סוף? אז אסאך פון די Nation of Islam זענען געווארן נארמאלע ארטאדאקסישע מוסלים. נישט נארמאלע, ארטאדאקסיש. מען האט זייער ווייניג אראבער דארט. מען האט אפשר איין צוויי אראבער און 200 שווארצע מוסלים. ביי אונז מען האט אידן אויך, אויך שווארצע אידן אין תפיסה. וואס איך זאג ביי אונז אין תפיסה, זיי זענען אזוי ווי יעדער איינער, ווי יעדער איד וואס זיצט דארט אין תפיסה, איינער זאגט זיין מאמע איז געווען א איד, גייט נישט קוקען נאך די גאנצע, ער דאווענט דאך אין א קאנסערוואטיוו שול, קאנסערוואטיוו טעמפל. איז א איד אזוי ווי יעדער איינער, איך ווייס נישט וואס ער מיינט אז זיין מאמע איז געווען, איז געווען א איד, אויב זי איז געווען א ווייסע איד א שווארצע איד, איך ווייס נישט, ס'איז נישט מיין, ס'איז נישט מיין ביזנעס. ער לערנט, ער דאווענט און דאס און וואס, און אזוי, ווען ער גייט ארויס פון תפיסה, איך האב נישט קיין שייכות מיט אים. אין בית מדרש ווי ער דאווענט, מ'קען מיינען אז ער דארף מאכן א גיור לחומרא אדער וואס און דאס און דאס, ס'איז נישט מיין געשעפט, אבער ביי אונז איז אזוי ווי יעדער איינער, און מ'דארף אזוי האלטן צו מקרב זיין אזוי ווי די סוני מוסלימס מקרב זיין Nation of Islam זאל זיין אויס nation, ווייל Nation of Islam איז א racist ארגאניזאציע, מען קען מאכן די זעלבע זאך, און ס'דא, ס'דא ארטאדאקסישע שווארצע בתי מדרש, ס'דא איינער אין ברוקלין, ס'דא, און זיי האלטן זיך אידיש נארמאל, ס'האט זיין אייגענע מנהגים, אבער זיי זענען נישט קיין racists, זיי האלטן זיי זענען, מיר זענען אויך אידן דאס און וואס, און אבער געב פאר זיי, מען לערנט אויס פון די מדרש, איך זאג נישט סתם מאלקאם עקס, די מדרש, תימנע, זי האט געוואלט ווערן א גיורת און איז געגאנגען צו אברהם אבינו, און געמאכט אביסל צו שווער, דעמאלטס זי איז געגאנגען צו עשיו, חתונה געהאט מיט אליפז, אפילו נישט חתונה געהאט, זי איז געווען א פילגש, און פון דארט איז געקומען עמלק, פארוואס? ווייל אברהם אבינו האט אוועק געשטופט צופיל, די זעלבע זאך יאשקע, ישו הנוצרי, ווי אזוי איז געווארן יאשקע פאנדראק, די מעשה וואס שטייט אין גמרא, ס'איז לכאו' נישט די זעלבע וואס די קריסטן האלטן זיך מיט זיי, ווייל ער האט געלעבט א הונדרעט יאר פריער, אבער די זעלבע זאך רבי יהושע בן פרחיה, אוועק געשטופט מיט צוויי הענט, און אט אזוי איז געווארן דאס. דער אייבערשטער זאל העלפן זאל טאקע זען דאך גרויסע זאכן און אייבערשטער זאל העלפן מען קען מקרב זיין מענטשן יעדער איינער, ווייסע, שווארצע, Chinese, Puerto Ricans, נישט קיין חילוק, מען קען מקרב זיין יעדער איינער, אויב זיי ווילן ווערן, איך רעד נישט פון סתם מענטשן אינעם גאס, אבער איינער וואס וויל ווערן א איד, און מען שטופט אים אוועק צופיל, און ער ווערט א אנטיסעמיט, ווייל מען שטופט אים אוועק צופיל, ער וויל זיין א איד. גיי צו חבד, חבד זאגט אה דו ביסט נישט קיין איד איך האב גארנישט מיט, ס'איז גענוג די שבע מצוות בני נח. וואס איז שבע מצוות בני נח פאר א קריסט? איינער איז שוין א קריסט שבע מצוות בני נח איז א געלעכטער. סאך, יו נאו, מען האלט שוין העכער ווי די שבע מצוות בני נח, מאכט ער געלעכטער, אה, ס'איז גענוג די שבע מצוות. כ'האלט שוין נאכדעם. אייבערשטער זאל העלפן, זאל טאקע זוכה זיין צו האלטן זיך אידיש, און אויך עס שטייט אין גמרא אין פסחים פארוואס די כלל ישראל געהאט א זייער גרויסע גלות איבער די גאנצע וועלט, כדי לא גלו ישראל מעל אדמתם כדי לשרוף להם גרים, שטייט קלאר אין גמרא אז ס'איז די גאנצע זאך פארוואס מ'טרעפט זיך אין גלות, צו מאכן גרים, מ'שטופט אוועק די גרים וואס ווילן זיין גרים, עס מאכט מער א ביטערע גלות. אבער מ'האט געוואלט מקרב זיין מער אזעלכע מענטשן, מ'קען אפשר מאכן מער שלום אויף די וועלט, תלמידי חכמים מרבים שלום אויף די וועלט. כ'ווייס, איך גערעדט אמאל מיט אברהם גאלדשטיין, ער האט אינגעלייט וואס זענען עכטע תלמידי חכמים, מורה הוראה, האט געלערנט ביי אים, ער האט געמאכט פאר גרים, איך גיי יעצט טרעפן מיט א חשוב'ע אינגערמאן. וואס איך האב געהאלפן צו מאכן אלס א גר און 2 יאר צוריק, און א יאר צוריק, 2 יאר צוריק, כ'געדענק נישט, אבער ברוך השם האלט זיך אידיש, וואוינט דאך אין וויליאמסבורג, ער זיצט און לערנט, חשוב'ע אינגערמאן. ער איז א ווייסער, ער איז עכטע ווייסער. ער איז ווייס ווי א שטיק פאפיר. אבער טוט אויף גרויסע זאכן. מקרב זיין גרים, מקרב זיין יעדער איינער. מ'קען אויפהייבן ניצוצות דקדושה. די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זען גוטע זאכן. שכוח. א גוטן א גוטן.